Kiban cara jih supaya tanyoe sabar? Sekian, terima kasih atas kesempatannya. Cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunci sabar. Kunci sabar, theun laju sabar laju. Ya kan? Ya. Arti jih meunoe. Orientasi hidup lam donya nyoe bèk terlalu lam hayalan tanyoe, harus siap susah. Peusiap untuk susah. Meunyoe ka lheueh tapeusiap, han susah lé jih. Nyang susah hana siap. Ha. Sabab ureueng siap susah, ndak susah dia. Meunyoe seunang mandum siap, bèk tapeusiap droe untuk seunang. Ada ureueng siap susah, meunyoe seunang siap. Tetapi meunyoe ureueng siap susah, seunang siap, susah pih siap. Sehingga gampang tahadapi nyoe, biasa mantong. Hana, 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 hana. Yang penting sabar. Kemudian, kita harus tahu, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Geubalah pahala ureueng sabar tanpa batas. Hana ukuran dia geubalah. Sabarlah karena Allah. Maka singoh uroe akhirat, watèe ureueng asoe syeuruga nyoe geukalon pahala sabar, cupa rayeuk neubi lé Allah, hawa geuhnyan udép di donya seutrép mungken beumeuribèe thôn hanya untuk bersabar menghadapi cobaan. Leupah jai untông, hawa. Kiban ukuran sabar hawa geutrok keunoe donya beugeucoba beucang-cang asoe ngon gunténg. Geuneuk theun sakét nyan, keupeue? Hawa balasan pahala dari kesabaran. Ha, senang belum tentu membahagiakan. Ha, tetapi kesabaran tapi karena Allah. Maka meunoe ileumèe sabar, sabar karena Allah. Ha, kemudian ileumèe bersyukur. Bersyukur di ateueh nikmat Allah. "Wala in syakartum la azidannakum." Kalau kamu bersyukur, tambah lagi yang lain. "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Maka peugah, iman dua sisi. Ha, al-imanu nisfani, nisfu sabrin wa nisfu syukrin. Iman dua sisi, satu sabar, satu bersyukur. Dua, tanyoe tahadapi lam donya nyoe susah ngon seunang, brat ngon phui sagai. Mangat ngon sakét, kan? Susah, sakét, phet, ngon kesabaran, selesai. Nikmat, syukuri, semakin nikmat. Tanyoe nyoe kon hana nikmat udép, hana tatu'oh syukuri sagai. Watèe hana tatu'oh nikmati, hana tatu'oh syukuri. Maka, jangan cuma pandai cari nikmat, tapi harus pandai menikmati. Tanyoe bak mita nikmat, hék di keudeh, teusurot mata, tanikmati sagai hana tatu'oh. Sehingga hana nikmat karena hana tatu'oh nikmati. Maka belajar menikmati itu. Nyan na ileumèe belajar menikmati. Le ureueng, igoe nyang geupeugah menderita that udép geuh. Watèe ieu lé gob hawa keuh lagèe nyan. Igoe nyang ka menderita geuh, rom di lagèe jih pahawa. Teuntèe lagèe nyan, igoe nyang peugah kok menderita di banyak ku kan trok ngon tuha ku susah. Geupeugah, watèe ieu lé gob hana susah, watèe tapeuriksa. Bukan susah, mereka ndak punya hati yang bersyukur. Ndak bisa menikmati nikmat. Sehingga peugah tu susah. Ya kan? Até na lakoe peugah, "Droe ku seulama ku meukawen dari phon sampai trok ngon dudoe susah." Susah keu lakoe. Ureueng hana lakoe lagèe hawa, geumeusé teukan jih. Igoe nyan ka susah. Dia cre ku keudeh, dia cre ku keudeh. Sang ka nyoe that watèe geucre ka lagèe kurungkong keunoe tujoh hana meuboh. Watèe teungoh na sang menderita that. Watèe hana lupa jih brat dong. Kenapa menderita? Dia ndak bisa menikmati ada pasangan. Meunan si ureueng agam. Ha, watèe na sang, watèe na peurumoh brigade geuh. Watèe hana barô tu, ka lagèe payah geuh, gaéh geuh meulata. Bajèe na sora, sapeue na watèe ka hana. Itulah manusia. Selalu sadar nikmat di saat sudah hilang nikmat. Watèe ka hana lé barô nikmat. Nikmat sehat pajan tatu'oh watèe sakét. Nikmat kaya pajan tarasa watèe gasien. Itu karena kebodohan manusia. Wa khuliqal insanu kafura. Memang manusia diciptakan kufur. Ndak bisa bersyukur, ndak bisa menikmati nikmat. Ha, nyan na ileumèe rhoi, beuet bab syukur, bab saba, beuet deh. Beuet cit, nyan na lam agama. Entah antek seumayang tok, seumayang tok. Nambah.